Kafukufuku yemwe wachitika posachedwapa akuonetsa kuti dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko ovutikitsitsa kwambiri pa dziko lonse lapansi. Koma funso nkumati, chifukwa chani dziko lathu likubwerera m'mbuyo malo mopita chitsogolo? Takhani pompo chifukwa mpulogalamu ya lero ndikhale ndikucheza ndi mkulu wina yemwe tikhale tikugawana naye nkhani ziwiri zitatu zina mwa zifukwa zimene dziko lathu likungoyima pamodzimodzi malo mopita chitsogolo. Ndikulandireni nonse amene mukutionera pakadali pano. Muli ndine Mulutsuwano yemwe uja wa Ibizo in the building. Ndimabwera ndi nkhani zosiyanasiyana pamudzi pano. Koma lero ndabwera ndi nkhani ina yachilendo imene mwina simunayimvepo ntayikamba pa YouTube channel chino. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndionera kuti kumalawi kuno kukuchitika zambiri zodabwisa, mavuto ndambirimbiri, ntchito zikusowa, anthu akufa ndi njala. Tamva kuti anthu ena amadya chitedze. Lero ndi mzanga amene ndikhale ndikucheza naye nkhani imeneyi kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani. Tamva kunena kuti Shoprite nayonso yapakira ulendo, zimene kutanthauza kuti tikhale kusowa ntchito pa Malawi pano. Achinyamata ambiri akhale akungozungulira, ena kumwa mowa, kuchita zinthu zosakhala bwino chifukwa cha ulova. Mzanga amene ndikhale ndikugawana naye zimene ndakonza mtsiku la lero ndamene wakhala payo. Azifotokozeka kuti yeyu ndi ndani kwenikweni. Ase tazipanga introduce pamudzi pano kuti onse amene akutionera adziwe kuti kodi namando amene wabwera lero pamudzi pano ndi ndani. Ndeshema Malonga, dreamer win. Okay, ndimafotokoza kumambiri yokunena kuti dziko la Malawi likuyenda opanda direction. Zinthu zambiri sizili bwino. Achinyamata akusowa zochita, akusowa ntchito kwambiri. Ali ma degree, ma certificate ndi zina zotero. Funso langa ndionera kuti chikuvuta nchani ku Malawi kuno? Okay. Ine ndikaonetsetsa ndimene afotokozera kuti anyamata ambiri akusowa zochita, ani ma degree, ma diploma, even na ma masters, ma degree na munthu mmodzi nawo chonchi ochuluka. Koma no chomwe ndinaona ineyo nditakhala pansi ntamanga buzefu. Chifukwa kusukulu kusinapita koso. Ndipo sukulu inayimba. Inki munama. Koma no kusukulu munapita sukulu ino? Ndinapita mwene. Okay. Koma no chomwe ndinaona ineyo ntapita kusukulu kubwerako. Ndinoto Malawi munomo education system yefeyo ndipo ira kwambiri. Kuna chilungamo. Education system silipo. Chifukwa chonena kuti no tikationetsetse imapita ku primary. Koma tadikirani kaya. Anthutu akuzumanitu. Koma ndi chilungamo ndo kambashi. Education system ya kumalawi kuno ndiyo foira. Tangana ndi pakamera apa. Education system ya kumalawi kuno ndiyo foira. Fotokozani kuti kodi ndiyo foira bwanji. Amwe kuti mutenge syllabus ifeyo mukabwera ku primary kapena ku secondary zoni maphunzira zija. Palibe zoni kuzokonesa pa ground. Kukajambula grasshopper. Iniyo mwati munapita ku school. Napita ku school. Degree muli nayo. Degree ndi nayo. Inu chitete sija uthandize ndi amwe chitete changa. Besa maloweza ziboda za munthu. Pamene bono sopano. So, tukaweza ziboda za munthu. Kaya social study tungophunzana za ina hende sunjanchana zo foira zenezeni. Of course kulija ikuthandiza no mwati ngoivetsa dziko li. Kulidziwa ni dziko. Mwina imeendera. Mwina bwino sukulu ngokhala kuti umakhangati benzini. Kuti mangopukuta ubongo. Kuti zinthu zikhala kuti makuti. Ku sukulu kuchako sande phunza skill yopangira drama. How to be rich. Yopangira drama. Komano tikapita meko anza athu akunja kama ndi ku China mayiko ena mmakampesa mwana wang'ono akudziwa kupanga ka phone. Even mafoni ena eti mayuza kuno kuno akupanga ndiyana ngono university kuma secondary amakhala panga ngini ngati imeneyo. Koma kumalawi kuno kumpesa munthu no ali papoli apanga injins kaya ali kuti komano kubwera pa ground amakhala ngini akuikanika. Chifukwa chani? Theory mawu ako ali nkamwa. Ndinkacheza ndi mkulu yake amaphunzira pa polytechnic. Ankana kuti amwene lecture wathu amaphunzisa kosija ya za mechanical zokonza. Koma galimoto yake ikaonongeka amapeza ali mundirandema. Akuigwira naye mana mundirandema akuiposha. Inu besa iwe ndi dolo wazimenezi kuphunzisa koma galimoto yake ukanika kukonzesedwa. Square mwe kunoko ndi scam magaya so bisireni. Ingoti onongera chuma. Timangopita kungoononga nthawi kungoononga drama. Komano palibe chiti chonse mija timachitika. Square mwe kunoko anthu ambiri timangoloweza theory. Manimve ndi chifukwa chake Simbi adazayankhula kunena kuti no ineyo ndimapanga agriculture yonena kuti no even mwana kubunda sangapange. Koma yeyo sanapite sanapite. Koma ndi skill nthuzo. So chomwe tikwenda kudziwa kumalawi kunoko
tikuyena no tidziwe kapena maluso amanja ona kuti tikabwera ku university kujako even boma lili patsa ngongole tikonza kupanga zinthu ndilemba zathu ntchito ndiumatani ndikumalimbira komano munthu tikudziwa ni theory tikabwera ku school kujako akumpatsano ndrama akumakanika living background apange zinthu zijazo chifukwa tikuwina kudziwa practical ya chinthu ndezilithandiza kwa kumpeza munthu ani degree koma wakuyaso nchomwe kushopa ndikumweko komanso akuti munthu uyu anapanga za agriculture, munthu uyu anapanga electrical engineering, anapanga chemical engineering, koma akukanika wa agriculture akanika even kudzala maluwa pa nyumba pake, munda wa chimanga chootcha alibe, koma munthu anapanga za ulimi. Penapake as a country I think tikucheza lero chifukwa chake timango abremaga achinyamatawa kapena muna atsikana kanyamata chifukwa kwa chika mpilo wambiri wa ujenitu koma brace up atsikana chema kudzamana kungogona kora ndi ndrama satsikana okaro ola nyamataso anyamataso mashuga mami manume anyamataso akugonaso akugonaso kufuna cash chabwino. Ntchito zikusowa inu ndine pano inu munapita pa ku school koma sindikuziwa ngati pali chimene mungafotokoze kwauza anthu amene akutionera pano kuti munachita ndi degree imene munachoka nayo ku school. Mwina ngati mukupeza timakobidi ndi chifukwa chati maskilu komanso kuchenjera kungopeza kanjira kuti I think tipezeno njira yopengera ndalama tizipanga bwanji kuthamanga kukwesa kahaso akakutere ntchito zavuta pa Malawi. Ngati achinyamata titani kuti tisurvive chifukwa ifeyo ndetsogola mawa kotero kuti ngati generation yathu ikusowa ntchito ndetangoti manja lende ndekuti tsogolo la mawa lathulo lizakhala lodabwisa. Tichite bwanji ngati achinyamata? Okay, choyambirira school yo yofunika anyamata ku school apite ndimene ndinamo chakuti akapita ku school ziwathandizira kumvetsetsa dziko mmene mayendera. Chachiwiri tikuyena okhala ndi ma skill opeza ndalama. Apart from school tikuyenaso kudziwano ntchito zayani zamanja zamaluso. Tikatione nowadays pamale panopo anthu amene akupanga ndalama ndamene ndi luso. Kuna panopo ma videographer ndamene amakhala ndi ndalama. Artist anthu oyimbawa ndamene amakhala ndi ndalama. Azisudzowa ndamene amakhala ndi ndalama. So makolo wathu amene suchitipita chiyang'anire zimathopezeka ndi primary ku secondary mwana kunyambola kamenye mpira akumuza kuti ayi uchula mwendo mabuku to apatu ndegabadinyo lusakala khala gabaso mpesa mwana mwina akuphwasula njinga ija afuna aphwasula njinga amuza kuti ayi zikuononga andi chinthu chila mwadza agona pansi pa galimoto azigwirakwirako utani uononga. So ndikuona ngatino tikamatumiza ana aja ku school mbali inayi azidzoko ntchito zamanja. So tinakhala kudziwa ntchito zamanja tikabwera ku school kuchako tikudikira zoti no uwatilembe ntchito tikhoza makwanitsa mwana kumajambula kwambisa kwakhobiri kwakhala pa gaja pina pake ukalipentala umenewu anthu amanganazo ndrama. You see, so kungodi akupanga school yokha ndizo tikabwera kungokhala makolo kupotana za nono ngati mazaka zambiri munapita ku school komanso anafe tekhanchiche ibisowa tikumona nga school ilibe pindu chifukwa chani tinangopita class ndikungobwerako tilibe skill yonse. I think malecture athu thina yake amasati ndamene anatipundula ife amakatuzona kuti kosi mukupangayi akakulimbani mukangofikira kukhala mabwana enoyo kosi mukupangayi muzikalandira mamiliyoni. So ndimankhula ndi mkulu ino yake malinga ndi imene situation ili pakadali pano kuti desperation ndimene achuluka achinyamata tikusowa zochita tikusowa ntchito mapeto ake tikungopita makagwira kantchito kandalama yochepa ncholinga choti tisamangokhala. Ndiye ndimamuwuza kwina kuti panopo ndi nthawi yoti tidzuke tiyambe kuthamanga mene mwanenera muzamaluso kaya kutani tima business tisangotosa ndi mentality yoti tiyambe kukhala ndi ma business athu tizithamanga. I think chimpwirikiti chambiri chomakasaka ntchito chikhoza kuchepa antchito aja makampani aja ndamene ngamabwere nomba zatisaka ife kuti tufuna tutu accountant uko iwe amene bonde kuthamangisa haso yako uchira kumuza kuti ase haso yaine ndi mapanga atu 1 million pa mwezi nde ntchito kwanuko muzikatipasa ndama zingati kuti ndidzuke pano ndibwere kumeneko. So ikira mang'ombe makamaka pa zimene wafotokoza kunena kuti tikuyena tiphunzireso ntchito zina zamanja apart from zimene tinaphunzira ku school chifukwa zimenezo ndi zimene zikhoza kutithandiza. Tikupita kumalechereche mawu ako omaliza ka program kamakhala kafupi aka mawu omaliza ndi otani kwa chinyamata komanso kwa aliyense amene akutionera pakadali pano. Mawu omaliza amene ngayankhule amene ngalimbikitsa chinyamata kapena makolo kwa chinyamata kumaso kwa makolo makolo wathu
akuyenera kudziwa kunena kuti munthu sulemefia school yokayi ayi anawa even akabwa pa holiday aziwalimbikitsa kwaphunzitsa kuchani ntchito zamanja komanso achinyamata tikabwera ku school ngakhale nthawi idapita kuti ntchito zamanja sitinaphunzire tikabwererako ku university kuchako tisamakokhala chifano muli mavuto ambirimbiri amene tikhoza kusolva mali munomo mu area yomwe tikukhala azingalo chinyamata umatha kuona kuti ndiye ndikukhala kulivuto yachani kulivuto ya njala uyamba business achimanga kamena business zakudya ndomagulitsa kodi ku area tikukhala kulivuto la chani anthu ambiri akumanga nyumba komano kukagula buna mawindo azitsulo kamena mawindo amatabwa kulibe kuzomba zako paymentala kandi kumaotcherera kandi kumakoma zinthu anthu kona ndikumagula zomwe zikufunika zifuna kukwisa ntchito moto kupesa ndrama ni nkhani ya klasa mwingi yosiyana kupesa ndrama ungofunika skill mine uyiona pano panopo zinthu panopo zaphweka mwene jesopesa ndrama ndizambi mbiri eni jesopesa ndrama even mwe kwanza athu even mwe antena zofoira zopusa zene zachibwana zene onomarana aweza neze ndrama ayinatamia ja kupangira Facebook kudugula katito umwepa ndrama kupereka so bagaye tieni tiwelenge meza fika panopo ndisamango kala even mafona tumwewa ni ndrama izizi ni fairo imene tagwitsa ntchito pa fairo imene kamwali tigwitsa ntchito tipeze ndrama iwe chinthu chambira uzisindikire kuti ndi chani chomwe munthu ukukhoza kukwanitsa kuti upeze ndrama basi koma zoti ndi tizingogona pansi kuti nakati pase ndrama njira ya easy tibira nsanga ndizi every mg1 antsogoza mwana wake matenda chan this is ngaende koma tieni tipushen tilimbikire 1 to 1 2 patience ndiyofunika ndi advice ningapereke ndemene tikutero ndithu kuti nkhani yake ndimeneyi kuti dziko la Malawi likuyenda modabwisa koma sikuti ndi mathero azonse tikhoza kukhala chiyambi cha moyo wina ngati achinyamata tizindikire nisoni zinthu zina zimene tikhoza kumachita kuti moyo yathu izipitirira kuyenda chitsogolo wakamba mzangayo kuti tikhoza kuphunzira ngati ndi degree kati natenga kumasti kubunda kulikonse kupole tikhoza kubwera mmudzi muja ndikuyamba kukalipentala ndikuyamba umakaniki kuyamba kuchita ulimi umene kuti tionebe kuti moyo wathu uzipitirira amati only the sky is the limit so sitikuyenda tisidulire malire chifukwa malire ndamene angatisokoneze kuti ndi degree yokhaine basi ndikazapeza ntchito mpeni zambe kuthamanga ase ukupusa kwambiri ukugona so ndi nthawi yoti tidzidzimuke tisiye kulota maloto odabwisa tisiye kukhala ndi ma nightmares tiyambe kukhala ndi ma dreams so nayi ndine mutswane moja Wabizo in the building.